Pini Karbi Sai Chotiki Asong mate Karbi Farmer Association asong pen kove aklim akejoi pen rat aphan kapachirdam. Pini Vosik niphai 30 arni Diphu Gita Ashram Sonsing Timung arong lapen Rongpirbi arong arat aphan Karbi Farmer Association mate Karbi Sai Chotiki Asong atum pen akejoi pen kove aklim kapachirdam. Bangso kapachirdam amei along Karbi Farmer Association ameiphu Tinku Ingti pen mei along alohi aman pen chetongdun. Bangso along kachetongdunthu pachethang chunbang Harsing Rongpi, dihin chunbang Longki Tisso, klembangphu Raj Teron lapen kaprek kaprek kethe lapen rong arat abasapi atum chetongdun rinti. Labangso kove aklim kapachirdam amei along Karbi Farmer Association ameiphu Tinku Ingti pen lamthe kejaipon ke Karbi Anglong arat sai chotiki arat kedo-an aphan nelitum sai kachotiki asong pen ke kaprek kaprek asai kachotiki ason sok chili pen danglok kenangsot ahormu an ke nangcherap nangchitodunbomji. Lapen pini nelitum kove aklim nangpiponlo. Lapen nanglitum bangso kove aklim edet pen nanglitum methang methang chelana pame nangji. Anlo pulote labangso kove thedingpon nanglitum ale dopo puta Karbi Farmer Association ameiphu Tinku Ingti pen thanpon. Sonsi haladak arat pen kove aklim chodengdun pen rat aning kangsam ajok Karbi Farmer Association asong aphan akiru pidun. Bangso kove aklim kapajir along kadokave pen rong 200 la 50 sose pijir tekangsi ingsamjin pen pichunponlo. Diphu pen Rajiv Rongpi report, Karbi Daily News.